nobe nirban pot, jabo nobe nirban pot. Bhante songho elak idu amare hoite nei. Lobi odi juni buloi tai sir salame he mase. Ami Changma jat, jadot age dhormotan, bege mili gorir ecche kothin sibor dan, kothin sibor dan. Hottore hotto no hoinei bekkun jara mile. E jabot gocche punyoni hojpanayo parjar gori. Ami Changma jat, jadot age dhormotan, bege mili gorir ecche kothin sibor dan. Kothin sibor dan gorir, ei punyoni loge loge to jabo nobe nirban pot, jabo nobe nirban pot, jabo nobe nirban pot. Ei haman ami guri pacchi, ebong guribar chesta gocchi. Senotte ei degotte tumi bajor, agami bojor judi suk thedi oi, judi baji thedi oi, judi gom thedi oi, punyo hamebar judi aro judi paromi judi amar thadi oi, Biju Hakka, iyot baccha baccha istiro bap-bei ma-bonun, bej somoy nei ar, 9:30 bajibar, sei 9:30 minidor agedi tumi Sadhubad do. Sadhu, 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 sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Mide mide dhormo hoda jodi suni para oi thadi oi, tumi tomar subide moto jaga so ebong somoyanore ekkena. Bego age ju ju gojangor mui, Gojin Bhogoban Buddhore, a ju gojangor Srabok Buddho Bonobhantere. Sei somare ju dongor dhormo hodaloi habil hodogi Arjo Purush Srimad Jogasiddhi Bhantere. Mide mide nanan pegor gido suri. A benne potti pubo belor sodoge saji age sero hitte dol gurinei. Ojol ijo el mono muroloi ama ei sijok dojor Benubon Biharan. Ama begor Manyor jinganiyani suk bari diyobatte ami ei poidene Sijok Dojor Benubon Biharot otaleye sroddha loi jai jukkol gocche, 13 barotte danottomo kothin sibor dan punno holabo ayojon gocche. Sei dhormiyo punno holabot pogodan guribatte monchot tubeye pujoniyo bhikkhu songhore ju ju gojinei, ar nanan jagattun ecche begor bap bei ma bonunore patturu turu gom baredi janinei, se loge bego poran bola suk santi ar aja raginei mui ama benne madanor dhormiyo miloni holabo pogodan guribatte jangor. Bekkune, bekkune bujiyo. Bekkune purbo jan loge loge sadhubad dibatte hujuli gorong. De tumi purbo bojo bhante lagile jam jam. Sadhu, sadhu, sadhu. Ami bekkune hobor pei, hono hame sukkan eje. Hudulo honodin no pore. Senotte ecche ami tujing puro sroddha loi jai jogor gocche kothin sibor dan, punno sijil dinore, benne madanot ami Trisoron Songho Gozen Buddhor pachan riti sudo mono mono tone Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, ar pindo dan songho nana babute daniyo puja loi, ar somare ekko pogoda midon loi ama benne madanor dhormiyo miloni holabo pogoda guribatte jebo. Aujor dhormiyo pogodani gitto gei sunibatte bekkuno toppettun siddigol guri hojoli gorongor mui. Begor sinne pucche gola habi deng Dangubi Parki Chakmare. Dangubi Parki Chakmare. Ar se gitto rojeye amar porom sroddheyo Srimot Silorukkit Stobir Bhante, se gittot goja diye Onunnat Chakma, ar ecche ei keyboard bajana ejal dibo amar dangu Rinkuda Chakma. Sale suno se gitto. Elo sorgo debota, dibbo alo surini, Srabosti Jetobon Bihara, forgurini. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Sunilong Podangi dhormiyo gitto ami bekkune. Gom lagilo sunine ama begor monani. Ikke Bhogoban Buddho di jeye pachan ridi sudom, giritti bolar maneyor jinghaniyani, e halo hal suk baledi obatte, magi lobatte mui hojoli gorongor, bekkunor toppettun amar Bihar Porichalona Committee-r sadharon sompadok Dangu Rintu Chakmare ecche Bhogoban Buddho di jeyede pachan ridi sudom bhante dagittun magi lobatte hojoli gorongor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi, tatiyampi, buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Dutiyampi tatiyampi okāsa me bhante saṅgho. Saṃsāravaṭṭa sabbadukkhato mocetvā nibbānaṃ. Tatiyampi saṃsāravaṭṭa sabbadukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammayasāmi. Arahaṃ dhātu sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ bhagavantaṃ vandetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu. Surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema, pūje. Pujema, pujemi. Asta poriskar dan. Bhavena anagate ehi bhikkhu bhavaya paccayo hotu me. Dutiyampi tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ. Bhavena anagate ehi bhikkhu bhavaya paccayo hotu me. Dutiyampi tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ. Tayam sagga mokkhattayam imani buddhamurti danani imani saṅghadanani imani aṭṭhaparikkhāraṃ. Yatayo unname udakaṃ vatthaṃ upakappati yatha pari. Amhehi tumhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe deva sabbe sattā sabbe petā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu saddhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu. Sacca sampatti hetu ca phīto bhavatu rājassa lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu me. Dutiyampi tatiyampi petaloke tiracchāna nirayo ca avīcito hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhava bhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha vasundharī sakkhī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuñcantu, nibbānassa paccayo hotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dānaṃ karo mahāvīro, mettaṃ karo mahāyaso, saraṇaṃ karo lokahito, dīpaṃ karo jutindharo. Koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathi, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso varadasaṃvaro, phusso varadasambuddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbaantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Somot Bhogoban Buddho udi jeye, Kirti Bolar pachan ridi sudo monori bengot loinei Suddho Sangho olong. Ar se somare nanan babotte jai jugol gocche, Daniyo pujani Tujimpuro sroddhaloi bhikkhu songho mujungot pani dalinei utsorgo gurilong. Ikkine benne madonot agede somoyanot ama birbireye ar jagolokke monan lokke guribatte pujoniyo bhikkhu songhottun gunor lakke dol dol dhormo hoda sunibong. Ar se mide mide dhormo hodani ecche sunibonge ami, amar dijon bhantettun ami sei dhormo hodani sunibong. Amar dijon bhante olakke amar porom sroddheyo Parong bhantettun ami dhormo hoda sunibong. Tar poredi ami sunibonge olode amar porom sroddheyo Mukto Jyoti bhantettun ami benne madanor dhormiyo holabor bhante dagittun se dhormo hodani ami sunibong. Se agedi mui ekko tomare gatha hong. Mide mide boyero abaloi jure jai bekkunor hiyani. Dhormo hodaloi jurebong ecche amar begor monani. Ecche ei siji punno holat bhikkhu songhottun dhormo hoda sunibar oye aoj ama bego monottun. Ama begor ei jonomot, a mujunge jonomot suge santi gom baledi te bego dayok dayikar toppettun diya jure mui siddigol gurinei hojoli gorongor. Toibang Bhubon Bono Biharottun ecche porom sroddheyo Srimot Parong Bhantere ama udije sodhormo desona dibatte ek polla, di polla, tin polla ju ju gojene prarthona gorongor. Uposthapoke onusthanor poiledi scout uddidi dilo iyan. Scout ona mane do jodi ambush-ot pole goi, ek poille gulibo olode ta hiyan lage. Dega jok. Te 10 jon sagala manuj ottonto nana dik diye subide di dejor hub jerokko manuj agon, dukke manuj, se dukko manujottun olode balok dik diye olode pisiye pora. Senotte Buddho hoda santitte bana nirban hoda noi, gyan sadhona bana hoda noi, ar bana bana hano dan sil, dan sil hoda noi. Senotte ar hono hono khetre amar hodagani porambola iyogal sugotte hobore, porambola jonmo jonmantor sugotte hobore, ar bobissote olode trijona mukto oro hodo batte se line-e hobore. Te record gorone no gore din hodagani. Senotte olode 10 jon sagale tomare hong, mui do ecche 13tomo na hodo kothin sibor polo, ecche olode mor kothin sibor poiledi tomai do. Hoyto oneke no sino, mui ei Parong Bhante biline hon, oneke no sino, hoyto ecche siniba. Te amar gedi gutti bap ma ajo piju. Ei amar dhormor age 86 78, te 88, 90, 92. Ei somosto jugot amar ei iyot jidukko manuj agon, tara olode nangini pariba. Nana durgoti pocchon, alu puri heyon, te ek sacche bhat toi royon, gatte bhat toi olode hei, gatte bhat olode hei ai, ek sacche olode roi peyon. 10 jon sagala ar onnanno elakattun jigun ecche tubeyo. Hoito amar jonmor poro sanye doja ami ei jagar moddhe field tractor bohut ami lagan no pai. Sette olo agamite ecche je kothin sibor upolokko gurinei guri ecche je tin parbotto jelar jonopriyo silpi Binoy Parki te je gan sune dilo, hoito iye mane sormane tar anila gan sune dilo, te bekkun ajir ujir prai bojide. Mone goro tatte jeno obostagan doi, hiyo jon ami ekkore omor ecche te to, Hi oi no moribonge do. Bottomane poristiti, bottoman manjo phone phone ba bastobe ai bej guri Hill Tracts Camp-ot je poristiti dega di. Tumi aja gojjeyo guri paro, no gojjeyo no guri paro. Ecche je dinot idokko manuj ecche tubo olo, samnedi aro kothin sibor ole punorai je ami bekkun dega degi obo, iyen hoda hintu guarantee jukto noi. E sitte se dinore thagine thagi dejor jador hala saba hokke hi oi, tar hono nischota nei. E se hoidene tomare agi ekkan den sanne hoda hoi dibar dab age, record golle gome dale poriskar guri record golle guri pariba. Ei hitte hoide ja, je manjore ei ranga pide oye, je manjor diabetes oye, ar onnanno rog oye, mone goro, sikitsatte jodi jai diyo, diabetes ekko rogi, onnanno miliya jaundice rogi, ittun bimanot udine Singapore porjonto jei paribo. Hintu manob deho, jonmo ole je deho dukko, se deho hokke, je somoy gurutor roge dhoribo, sei rogot tare ar ei nirbano hoda, silo hoda, dan dile punyo oi, se hoda hone olode tare lab no oi. Ei senne otite dega jeye, ei boiyor moddhe poille dega jai. Ei 1939 ingreji, naki 41 ingreji sikkitogune hobor peba. Ogur guri deje deje jokke pecche bajeyon, sei jagat bana guli lagi agunot puri je manuj mori jeyon doi, sittun mori jeyon de rugi ar onahare, rugi ar onahare manuj mori jeyon doi, ogur prithibi nana hulot mori jeyon doi. Tomare ei dhoni manjo po noi, te bor hono thagoi manjo po noi, buluk suluk manjor posaba oneo, ei je sohoj sorol somajor ekko ekko po oneo, tomare hi dibar age ano? Ei sottun ekkana suni thago, malaria, dole dale hoido. Santo sisto senne pagara mukto jati agon, e tar moddhe olode, tara olode sugi agon, Changma jat, jen hoide Bangalle pagara, sen hoide Changmai pagara. Hajjo banade yo pagara, tenga lagano yo pagara, protini khetre yo pagara. E se pagara jodi iri paro, tale typhoid rogibo tomar padol ode si. Typhoid rogibo padol ole jemni dol sengera pudi udi, thik emni jador mongol sele male olode somajor dhormiyo, sanskritik ba onyo line-e. Sorbo khetre pagara ani dena usit, eh? Ei, aro olode pandit agi agon. 10ta baji 43 olo, Dojo Sagala somajor manuj, ei kothin sibor danor binimoye ihokal porokal suk shanti nirapotta, ekko hodai, iddur hole oi, suk shanti nirapotta jotodur sombhob olode tomar abujo, otit jonmo jonmantore hoito egadami tomar loi elo, hon de, hon hule, hidu put guri elo, sei songskare ihokale dega degi ami dhormo guru, tumi dayok, tumi dayok dayika. Ei se bottoman sot dhormo, ei dhormiyo alulo dululo, ei bottomane jettoman age, jonmo jonmantore onirban kal porjonto alulo dululo sahajjo sohojogita gura guri olode thedo. Ihokale ei dukko doja, nana prokar ei abot bibot, iyeni ei kothin sibor dano punyo probhabe seni olode rokka odon. Rokka onei ei ihokal porokal ar jonmo jonmantore hamiye punyo rasi probhabe je hono ek jonmo mile morot iyot jedokku eccho, je hono ek jonmo ei punyor darai ala jala punyo loi nije jemni mukto oi jadagoi, ar ei bhobo songsar iloi so poran bolare uccho gore para oi jate ubar guri jei parogoi. Ei hodagan hone hoi, ecche dagi hodagan thum guri dilung, patturu patturu. Sadhu, sadhu, sadhu. Ecche benne madano porbobot ami dijon bhantettun dhormo hoda sunibong. Sroddheyo Parong bhante desonar por olode aro sroddheyo Muktijyoti bhante age, ami tattun desona sunibong. Senotte mui tomare se digol guri hojoli gurim. Ponchosil loye ucchorgo gocche ebong olode dhormo desona sunana jen ami mane baset iye gocche. Sen jate puripurno oi, poripokko oi. Tumi dojjo dhurinei bhante desona sej oi song theba bilinei mui tomare hojoli gorongor. Tole dhormo hoda sunibatte je ecche tumi, mor mone hoi tin bhagor ek bhag gelakkoi manuj, aro ek bhag elo. Tin bhagor ek bhag jeda di bhag elo. Te senotte tumi sinde guri so, ecche tumi ami je sulo ajai, unnoti ajai, gomo ajai, mongolo ajai, ja samortho onusare te ami punyo guri. Te punyor binimoye ami bor paide bortomane bhobissot, bortomane ja agi, aro bhobissote amar jara ebak, tarayo ei punyo suk paide. Bujile? Te se age tumi sinde guri so. Mor agedi je, para made je, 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 hoi gelo, dole sunile. Te tumi ecche sinde guri so, ei manob dhormo indi ami ekkena guri manob dhormo, se manob dhormogan mor sadharon gyanedi murot puri dole bhabi jagan. Hono suk nei, hono santi nei, matro dukko ar dukko. Te ei manob dhormogan ami ba tumi aga jonmo punyo gurinei bortomane Buddho dhormo grohon gocche. Te Buddho dhormo grohon gurinei te ami judi nijera nijera guri ba nijera sikke guri nijera no buji, te hara honna sikke dibo, hara honna bujebo, te bek songsaro dega suno, te mo agedi bhante hoi jeyegoi. Mui je hodung no jang, tumiyo oro, muiyo oro bang, mui je hodung no jang, ek din bises jang ma hada atti. Ekkena mara joma ami, iru unnoti goribo. Amar ba tomar, burore duk, burore duk, milore duk, morore duk. Hono suk santi nei. Te se suk dure. Te se suk lab gora puttu. Honna amare dibo? Ekmatro suk gyanane amare dibo de, ar onno jone dibo noi. Tumi je bere puri puri so, age hejani elo. Ami jege sigon elo. Orthat mane 75 ba 80 dore ami. Hodo je obar loi jokhon biju din ebo, ba se agedi. Buro buro thara dore thara dore di, na, babu den dise noi, ei dido. Mui den dise, mui. Te, se ma den bekkune Buddho thara guri doi. Ja samortho onusare se, mane punyo gotto. O, te se je tumi sinde goro. Mui mone gori sene, Buddho hoite lega age. Ei durlobh manob dhormo hare hoi? Ei se hoite mone sinde gori sene mui. Manob, judi manob dhormo ole, manje hone jani. Mui judi bogolong, ba puo ba, baji ba, nadi dole mane, mui judi pori judi, IA, BA, MA porinei judi, ekko gor master degree pass gurinei guri, judi sagori ba, judi upare sagori gurinei guri, nadine pudine, gore dore, tenga poije habar sugure, ana age obab onor guri, mui judi parang, mane, mui sugi. Kintu siyen ole hakkon suk. Bile hitte hakkon suk? Jokon age tumi sinde goro, more bile dol guri na. Onek manje bile mala hone ki? Bhante, suk aro suk. Ekko pore ekkan tension, dibe pore ekkan tension. Ekko pore ekkan tension, dibe pore ekkan tension. Bappo dun puo sara, puo dun nadinno sara. Mabo dun dibo sara, dibo dun nadinno sara. Te hara bujebe. Nijore bujei paro na, te hara bujebe. Te kine se ejje amattun, uju guri guri, monan bujeinei ami aga jaba punyo guri guri, bortomane kine mane ejje. Te manuj ene ami manob sompotti, jemon mo agedi bhante hoi gelo. Sompotti sara hono suk no oi. Te hine ama sompotti hi? Buddho mote ba loukik mote amani ba hoda lekkong ede. Hintu Buddho mote Buddho hoye de, Buddho hoye de, jene boi lega ede. Tui sadharon gyan loi, tui judi oba 100 dollar mali thai, tumi se mali o, ama suk na, santi ne, sob pisa. Bujilo na? Mui judi mo hobar jai, mo puo, mo mokko, mo dibo, mo jando judi nana bhabe asana ditto na. Te hena sugo bor tumi diso. E senette agette, amattun agette tin soron. Buddher soron, dhormer soron, songher soron. Jotha samortho onusare punyo kormo soron. Bujili? Ei songsarot ecche tumi je agi, jonom oi no pebo. Bujili? Te senette moribar agedi ami hiri mane punyo sonchoy guri guri mane dugottun ami mukto obo. Tenga poije sonar ubo. Tenga duk no ole duk. Bujilo na? Mottun ekko 50 tenga agon, bujilo na? Mo jibone ek din dhori. Oi na baba. Te gorib gure duk par, manuj duk par, dhoni duk par, raja duk par, porok duk par. Te suk hudu age, ei, te Bhogoban Buddho hoide janye. Dole guri Trisoron dole pacche je gora guri, toma mona chitto pura bujo. Mona chitto pura bujo. Koriye, ega, sibor doran ejje. E, tumi sinde sotte natte, e, punyo loi, e, duhor mala doran. Ami iri, unnoto unnoto guribo, sugot sugot hi guribo, iri, unnoto guribo, sugot sugot suk, ene utpotti guribo, ei, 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 utpotti guribo, ei, ei, utpotti guribo, ei, nijere no ja. Aro ei hoda dun. Te ei ekmatro age janye, nijere janye bujine, mona dugo buji guri na guri. Ei songsarot age aro, bujine kamal age aro. Age aro, Bhogoban Buddho bujilo. Bek age, hintu hissu nei. Bile age aro hissu nei. Ecche age hille mori jeba, mora, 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 mora. Nojo, jeba noi. Ese na tumi sinde, tumi sinde so. Nojo ne na pute thum kai thum dami noi de. Ekku dia. Horo de hi guri ecche. Ami sadara tobe no de ine. Sen amar anda lage no de ine, amar to geda song de ine, no buji ine. Nana babotte ami guri je, jemon mo agedi bhante loi hor, somajot, jadot, hoi diye do, je tumi se bor ageyo, jade tumi odite ba bortomane je punyo guri na guri, ami arai tiri ogrosor obong, ecche je hobar doi, kothin jormo punyo loi, hi suk oi, hi punyo oi, tumi jebe hobor po, bujilo na, tumi hobor po, te ei punyo jade tomar, mui tomar bekkunore ashirbad gorong, jade tomar mono chitto bo, odite ja punyo age, bortomane punyo age, ei aro bhobissote punyo guribe, ei punyo ekka ekka guri joma oye, tomar monanot, Buddho dhormore bhitti guri guri, tomar, bujilo na, tomar je dugottun mukto obar hetu utpotti ok, te dugottun mukto oye no paro, ar no pari, jate ami bekkani je ama bhagwan bhante hoye, ekko dhormo bhagwan hoye, bujilo na? Tomar age tumi, ei Buddhore bhitti gelle, dhormore bhitti gelle, Songhore bhitti gelle, jaga bana pobitro, uju oi pare sekkene. Ei, prothom, ditiyo, tritiyo, tumi ke sinde guri so. Dekha rup jana matro ei songsarot hissu nei. Ei se mane mona sinde lokke obo, bana punyo bana, punyo bana, mona, mona, mona sotto obo, punyo hoite, pap hoite mane obo. Agi bana, hintu degitte mile mora ranga hala, tadi lamba, kabutte abutte duo, aro hi o? Hintu Buddho ene hissu, hissu nei, sonyo dabe matro. Bujilo na? Sonyo dabe hissu nei. Deha jai, ade ado hoyte de, mui tomar ashirbad gorong, ami Buddho dhormo songhottun ashirbad, order dhormo gite mui ashirbad gorong. Tumi ba ami odite punyo gocche, bortomane punyo gorir. Se pap, orthat obosan se pap pani toledi hoine, huji mon chitto loi ami se dhormo acharon guri guri. Ek mas, ek mas bej jani bej jani, se tumi bek pora pora bej jani utpotti oine. Ei bobo, bobo songsar, edo je dukko, edo je hosto, edo je bejal, oi jara punno pide pare, se jara thengani suloi, ghum gele bana guroi, ghum gele bana guroi. Hele duk, no hele duk. Bojole duk, purile duk, agile duk, no agile duk, pudile duk, no pudile duk, hudu age suk. Ei senotte Bhogoban Buddho hoide, "Nibbanang paramang sukham, nirban porom santi." Ei se nirban porom santi, sobe sobar hoye gelo de, jehetu hobar, hobar ada elo, hoye gelo. Ei tomar samne hoye, hobar hoye, otite punyo, bortomane punyo, ei punyo tomar hobar doi. Sari opai guru, sagol, norok, osur, peredo, peredo pottan nada jeinei, dugottun mukto obar pottan hulo jeinei, phol gori gyan sokku, dhormo sokku, dhormo gyan utpotti oinei, ei bosor onitto dukko janinei, ta dukko tar jedikkun agon, jara noi jon, tarayo ei punyo bhag punye, ei moha punyo sono parani, suge hene, suge hene, rube ronge, nege moye gore dore, bekkune hene hene, dole gurinei ei 12 sara bojor, bekkun nirban bara bara, ei poran jeni ecche te mui poran mui dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Songho ki? Dosor Benobon Bhabona Kutir ki? Sroddheyo Subhasiti Bhante ki? Sroddheyo Subhasiti Bhante Bhikkhu Songho ki? Ki? Dhormo ki? Songho. Samne di gomelo. Potaka ni ugure ne samne. Ki? Dhormo ki? Songho ki? Dhormo ki? Dosor Benobon Bhabona Kutir ki? Shubho Danottor 13tomo Kutir Cibor ki? Sroddheyo Subhasiti Bhante ki? Dhormo ki? Songho ki? Dhormo ki? Songho ki? Dosor Benobon Bhabona Kutir ki? Sroddheyo Subhasiti Bhante ki? Sroddheyo Bhikkhu Songho ki? Buddho ki? Songho ki? Dhormo ki? Dhormo ki? Songho ki? Dosor Benobon Bhabona Kutir ki? Shubho Danottor Kutir ki? Dhormo ki? Songho ki? Dosor Benobon Bhabona Kutir ki? Kothin Cibor Danot. Songho ki? Guru Guru Saranot. Dosor Bekkunor ongshogrohon gurinei, dol dal gurinei punyo hamele jebar lotte ami tomare hojoli guri. Songho ki? Dosor Benobon Bhabona Kutir ki? Bhikkhu Songho ki? Buddho ki? Dhormo ki? Songho ki? sadhu, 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 sadhu. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Patturu turu. Bille madanor dhormo miloni holabo pogodang guribatte jangor mui Nomonita Changma. Bego age mui juju gojangor Bhogoban Buddhore. Sroddha chitte diya jure aro ju gojangor Srabok Buddho Bonobhantere. Se poredi ju gojangor Buddho gendoi geni a dhormo hodaloi habil hologi boli morot arjomani Srimot Jogasiddhi Bhantere. A nanan jagattun, nanan biharottun enei egottor oye siji dangor sange habor danor punyo holabot tubeye pujoniyo bhikkhu songhoreyo a punyo amuli bek dayok dayikaunore patturu turu gom baledi janangor. Aujor punyo guriye bek bab bei ma bon. Ami bege hobor pei protti bojor ei oktobot firi eje danor raja Kothin Sibor Dan. Ei siji punno dinot ami bege adi hodale hiye hoda monedi nana babotte dan kormo guri eji. Ama mane jinghaniyan ehal ohal borbad no jebatte, ama bille madanor dhormo miloni hola dage Buddho murti dan, Kothin Sibor dan, Kolpoturu dan, Osto Poriskar dan a nana babotte daniyo jini. Dhormiyo git. Ebar ami alotte pogodangi gitto sunibong. Se poredi mul dhormiyo onusthanan pogodang guribatte argani guribong. Ar sei dhormiyo pogodangi gitto gei sunibatte bekkuno toppettun hojoli gorongor mui. Dol gola habidin dangu Ajit Dewan dare ar se loge somari podebo benne geyede dangubi Parki Chakma. Gitto rojiyede olode amar je sroddheyo Srimot Silorukki Bhante, ar sei gittot goja dede olode Ananya Chakma, ar sei gittot olode keyboardot ejal dette olode amar Begor monot hujiraba, heler mide mide gurine, puccho pucchoi gorirane. Bojor Benuban Biharot bege mili thubone, bege mili thubone. 26 tarik October 2025, Robi bacche belle madano. Dan guribo kothin siboran, bhikkhu songho punyo hedo. 26 tarik October 2025, Robi bacche belle madano. Dan guribo kothin siboran, bhikkhu songho punyo hedo. Gopen Buddhor upodes, dan sil bhabona gorana, sotto dhormo gurinei, hudumore upokar gorana. Gopen Buddhor upodes, dan sil bhabona gorana, sotto dhormo gurinei, hudumore upokar gorana. Begor mono huji abar, heler mide mide gurinei, puccho puccho gurir ami kothin sibor dan. Alsi gori no thene nanan bidde sigibo. Uccho sikke lab gorine dhormo binoy janibo. Alsi gori no thene nanan bidde sigibo. Uccho sikke lab gorine dhormo binoy janibo. Atto anno kormo loi buji no jebo, Mongol Sutro upodes monot ragebo. Atto anno kormo loi buji no jebo, Mongol Sutro upodes monot ragebo. Begor mono huji abar, heler mide mide gorine, uccho uccho gurir ami kothin sibor dan. Bojor Benuban Biharot bege mili thubone, bege mili thubone, bege mili thubone, bege mili thubone. Sadhu, sadhu, sadhu. Ebar ami Bille Madanor dhormo miloni holat Tirisoron somot Bhogoban Buddho di jeye giritti bolar pachan ridi sudom magi lobong pujoniyo bhikkhu songhottun. Hojoli gorongor mui giritti bolar pachan ridi sudom magibatte aujor punyo hameye Dangu Bipin Changmare. 13tomo Danottomo Kothin Cibor Dan Udjapon Komitir sobhapoti. Sroddhaban punnarthi bap-bei ma-bonun, tumi sroddha chitto loi ebong no pureye otaliye sroddha loi bekkune mola mola tinbar. Dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho tathāgataṃ kataṃ sabba aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante saṅgho. Dutiyampi tatiyampi saṃsāra vaṭṭa sabba dukkhato. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Jar jar nana sibor anye, sini yo mada doi pariba. Jai ho. Bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema kaṭhinaṃ attharituṃ dutiyampi tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kaṭhinaṃ cīvaraṃ anuttaraṃ bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema kaṭhinaṃ attharituṃ. Te kothin ciboran toma oddokko. Sadhu, sadhu, sadhu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ no puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu me. Buddho murti dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu me. Astaporiskar dan. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu me. Dutiyampi tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu me. viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā caturāsīti sahassa padīpena buddhaṃ pūjemi, dhammaṃ. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā caturāsīti sahassa padīpena buddhaṃ pūjemi, dhammaṃ pūjemi, saṅghaṃ pūjemi. Bechanan utsorgo. Mayaṃ bhante saṅgho saṃsāra kantaro sabba dukkhato mocanatthāya nibbāna mama paralokagataṃ ñāti samūhassa ca mama kalyāṇa mittañca sabba sattānaṃ deva manussānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya sagga mokkhatthāya imāni buddhabimbaṃ dānāni, imāni kaṭhina cīvara dānāni, imāni kalpataru dānāni, imāni aṣṭaparikkara dānāni, imāni 84,000 batti dānāni, nānāvidha dāna vatthūni āyasmanto dakkhiṇodaka dinnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati, yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ sabbe devā, sabbe sattā, sabbe bhūtā, sabbe manussā, sabbe amanussā, sabbe nāgā, sabbe yakkhā, sabbe petā anumodantu. Sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Dutiyampi tatiyampi khudiṭṭhiyā na saṃyuñje, saṃyuñjehaṃ sudiṭṭhiyā. Dānādi saṃyutta homi, passanna lokasammatā, suvaṇṇatā succarātā, susaṇṭhānaṃ surūpatā. Sabbadhammena sekohaṃ bhaveyyaṃ jāti jātiyaṃ. Devā vassantu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu rājā ca lokā ca bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ. Samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha. Vasundharī sakkhī hotu, bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā pamuñcantu, nibbānassa paccayo hotu me. Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbātaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mohassattaṃ panesaraṃ. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkheṃ sugaṇito. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Sadhu. Belle madanor gido porbo, silo porbo, ussogor porbo sej gurilo. Aro bagi age amar bor maguni porboyo bagi age. Ar pujoniyo bhikkhu songhore kothin sibor danan, siborani dan gorana, seno ejo bojana ejo bagi age. Senotte se akkedi aro bagi age amar sagutik boktobo dena ar bego seje meje pujoniyo bhantettun dhormo desona sunana. Bhante songho, bor maguni akkedi ami siborani gojebong nahi, judi tumi bhante songho onumoti dile. Goda Dojo Sagalar toppettun, se loge iyot somobeto oye punnattiuno toppettun, ar 13tomo Danottom Kothin Sibor Dan Udjapon Committee toppettun bekkune milinei, bekkunor toppettun ama pokko oinei oi se bor magunigan ekku pat guribogi. Sijong Dojor Uccho Bidyaloyor dosom sreni sikkarthi Semoli Chakma, mui tore hojoli gorongor, to bor magunigan pat guribar litte. Bekkune sadhubad do. Sadhu, sadhu, sadhu. Namo Triratna. Buddho dhormo songho idu poille itihas jure madani guri otaliye sroddha loi mor mono murottun aduli bijjes gurinei tinbar ju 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 gojinei age ai hono somoyot pidare duj bojong guri pele siyani hemase. Ecche huji huji dinot bego dangor dan agatte sibor dan. 13 bojori pelenar poidene October major 26 tarik, 2025 salor Hadi major 10 tarik. A Buddho bojor 2569 gome jar. Siksikke gobir jarot bek poran bolar balecche habil hodogi Arjo Purus Jogasiddhi Moha Estobir Bhante umum hojpanar sebbottai dojor sagalar ojol nijo muromuri sere Sijok Dojor Belubon Biharot Tujimpuro hojpana goje dhormo miloni holabot tubeye dojor sagalar sero pala nanan jagattun aji loye punyo hameye hauji logor tubeye danani sang sange mone gujilonar poidene sroddheyo bhante songho idu nuniye bor magi. O ama nuniye sebbotta dine huji goreye bhante songho. Nijo dhormo bijogor ridi sudome dangor dan agatte sibor dan. Uccho puccho ecche dol dinot miloni holat aji loye punyo hameye auji lokkun. Ak mulim sroddha loi tobona goje Sommok Sombuddhore. Se loge tobona goje ak mulim dhormopod dege diye nirbanot jeye Bonobhantere. Ar te pele jeye nirban pod suk peye habil hodogi sroddheyo Jogasiddhi Bhantere. Aro tumi punyo holabot Bhante songhoreo ju ju gojinei at jur guri madani guri ala jala sroddha loi hema magi. O sroddheyo Bhante songho, tomar hema, moitri, koruna, mudita, upekka gunani ribeng huli mono murottun udurei tulinei obuchan mane ore doi pani hulot tuli lobatte nuniye botta goje. O ama sala, a poran bola hos peye Bhante songho. Sommok Sombuddho baji thakke dangor punyo hameye habil mile Visakha degeye doge dangor agatte sibor danor poidene amiyo ecche sang sange mone dinan chetona loi tena pogora nei guri tubelong. Ar se loge punyo holat jai jugol gocche Buddho murti dan, dano raja agatte sibor dan, kolpoturu dan, 84,000 batti dan, se somare nana babodor dan egottor gurinei Tujimpuro punyo hame lobatte agajor bel, agajor san, ser honai, ser bo oma debota agon, a Deborajendro, Mohabrahma, se loge pittimi sakki rage, Chokrobalot, bek debo, Brahma, Nag, Bhut, Pret, bek poran bola onurudi je, sang sange mone, tinen chetonat, usrage pujoniyo bhante dagire dan guri. Ami gocche danor punnor pholani onumodon gurinei tara bekkune sugi nirogi, hemasil doyesil, moitriban onei Buddho sasonan ama begore rokke gotto. O poran bolar balek gocche, doye gocche bhante lok. Tumiyo ecche o taleye moitri sitto, doye sitto udure tulinei amare sebbotta do. Ei oma daniyo pojaniloi hameye punnor pholani dara ama mono sittottun jene lub, ingse, des, moho, obidde, ogyan andar bojoi jok. Buddho gyan lab gurinei jeno ami aillegi Buddho jibon, Buddho jat, Buddho poribar, adam somaj gurinei dej jat somajot gom gom hamanit ak mulim oi paridong. Deje bideje gom nang pude ek joda oi thei pattong. Dej jat dhormo ara no odok. Ar nago nijechan jedokkon no puroi, sedokkon song jeno Ponchosilor bara hamani ama monani no jedok. Adamot, dejot, dharmik siloban, a geni guni, arjo margo huli, dhormo guru, a murubbi jonmadok. Din din Buddho dhormo rajon sottoan joli uduk. Joli udi sero pala sidi porok. Ei punnor pholor darai amar sero pai attoan okkon tin kolpo, 96 babodor rog, 62 babodor mitte dristi, 108 babodor trishnare boj guri paridong. Motte somoy gom uj ragenei sot gene muri paridong. Age gocche, ikkunu gocche, punyo hamani monot udinei, moronor pore debo hulot debo sompotti, mani hulot mani sompotti lab gurinei, seje meje bego bidya trishna hoi gurinei nirban sompotti lab guri paridong. Sabbe satta sukhita hontu. Sodhormo amoli o punyo hameye auji logor miloni hola Dojor Bedubon Bihar. Sijok Dojor Bedubon Bihar, Rangamatte, Hills Sadiga. Pur 26 October 2025 ing, 10 Kartik, 1432 Bongabdo, 2569 Buddhabdo. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Tumi aro hanokkon dhuri opekka goro. Ami ekkunu amar je 13tomo Danottom Kothin Cibor Dan onusthanan je prai ses odo jar, se 13tomo Danottom Kothin Cibor Danor sadharon sompadok mohodoy Sangodik Boktobbo agare hiju hoda hobogi. Senotte se poidene ta hoda poredi olode pujoniyo bhante dagittun ami dhormo desona sunibong. Te se somoyan dhurinei bekkune dhorjo sohokare se bhante dagi mur mide mide hodani sunibatte ami bacche thebong bilinei mui toma idu aja ragangor. Jehetu onek durottun ecchon, sigunotte je ejo somoy age, ejo time-an ami ejo je jotesto porimane tomare ragei di dibong, jebar sujog je peba. Ekkunu Sangodik boktobbo dibatte mui hojoli gorongor amar 13tomo Danottom Kothin Cibor Dan Udjapon Komitir sompadok Babu Nihar Bindu Karbari Chakmare. Sadhu, sadhu, sadhu. Sijok Dojor Benuban Bihar, 13 baron moto dangor Kothin Cibor Dan udjapito dhormo holabor pokkottun mui sorboprothom Trilok Pujjo Orohot Sommok Sombuddhore mui otaliyo sroddha loi mui jur guribangor. Se poredi porinirbankrito Sadananda Mahasthobir Bonobhantere. Aro se poredi tar uttorsuri Jogasiddhi Mahasthobir mohodoyre mui di at jur guri bondona gorong. Ebong monche upobisto amar jidukko iyot bhikkhu songho, mui tarareyo bekkunore di at jur guri bondona janang. Se poredi ei punyo holabot headman harbari ba member ja kichu ama idu ami uposthit pele, punnarthi bap-bei ma-bon nottun, mui tomar mor salam sroddha ebong mor hojpana ebong baledi rani mui jeni ekkan songkipto are hoda hom, te somoyen mui bej no rani. Dan gotte bile tinen jinis lage. Dano joggo sompadon gotte. Te tinen jinis, se tinen jinis hi hi? Poille lagede monan, monanor utpoti oye dan guri mui. Te sale siyen ekkan pelong, monan jokhon pelong ami, aro amattun hi lagette? Je jiyen dan guribo, se jukkonan lagibo. Te jiyen pelong, aro ekkan hi lagibo de? Je danan buji lobo. Orthat se grahok. Ei tinen jinis jukto oinei bile ama dan karjo sompadon guribar. Te dodor sagala dukke bap-bei ma-bonun, amattun poille utpoti oye dale ami kothin sibor guribo. Te sedokke gurinei ami bekkune te manso luk gurinei mone hujiye. Amar kothin siboran ami kothin sibor guribatte te manso luge ami senora karjokori arambo gurinei ami akke monan peye sale, se poredi peye dano jukkoran ami banebatte, ebong baneye, se poredi ami grahokkun sale. Te ekko mui hoda lamba no gurim. Ei je jara dan gurinei undi, ei ama Bihar ba bibhinno dur duranto Biharot hoito bitto gurinei ama idu je bhikkhu songho agon. Orthat tarare ami ei sari potto danor ba hi tara porichona khetre hoito ami bhul guri pari. Te mui senotte tara bhikkhu songho idu mui diya jur guri ei udjapon committee-r pokkottun toda sokol elakabasir pokkottun mui tara idu diya jur guri khema prarthona gorong, judi bhul oi thai, bhante songho amare ekka khema goccho. Te se poredi ei je bibhinno adamottun jukto oinei pajjon ami osto sila guri, se osto silagune amare ei punyo guribar sujukko guri don, orthat tara niribili sil palanar ei amar punyo khetro, te tarareyo mui mor udjapon committee-r pokkottun ba bektigoto bhabe mui kritoggota sigar gorong. Se poredi kothin sibor gorede olode ben buniyodor kendro gurinei. Te sale ei hai ebong durottun bibhinno jagattun hoito bitto gurinei se ben bunonot jidukko ma bon, tumi ekotrit oinei se haman sompadon guri dori. Mui tomare hamba sale je kritoggota prokash guri. Mui asole dole hoye purana non. Ta mui aro mui ei je elakar gabujje simujje je swechchasebok ami hoi, sigunor tarar ei udondi boyojor je ma tara dol ham guri jeyon, tarare yo mui goto hojjo biddo sara ret bor ghum marinei mui tara idu mor antorik dhonnobad ebong mor kritoggota gyapon gorong. Ta aro bibhinno jagattun ei je soba borgon gocchon de ama idu. Mui tarare yo mor pokkottun mor kritoggota bod gorong. Ta mui bishesh ar no hoinei, hi hobo? Ami aro bobissote agami bojor guri tun bej dol guri jate kothin sibor guri pari. Bekkuno monani judi ami jodi oi gadi hoi pari de oi, orthat aro ami bekkun ekota oi paribong. Ittun bej dol guri kothin sibor guri paribong. Porisejadi goda poran bolar suk santi, nirapotta ebong bari janinei mo badi hoda ami ittun guri. Ama begor ei jonomot a mujunge jonomot jinghaniyan suk santi gom paledotte bek dayok dayikar toppettun diya juri siddhi gor gurinei hujuli gorongor mui. Dojor Benubon Biharor Bihar Odhyokkho Shroddheyo Srimot Silorokit Sthobir Bhantere. Ama udije sodhormo desona dibatte ek polla, di polla a tin polla ju ju gojene. Ecche 27 tarik October mas. Bekkunor jana age, mayor yo pijik ari hoi delo. Te ei October majot 26 tarigot Dojor Benubon Biharot kothin sibor dan guribatte Hoyek major age hoite jemon manuj iyot monanot utpotti, se loge utpotti onar loge loge ham gorana ecche prai mane ses prante prai bana ekka ekka lejo madan age hoide morotto. Ei se lejo madanot hiju sujuge hacche dhormo hodana sunona. Benneyo sunyo, ar benneyo sunyo. Te dhormo hoda hare hoi? Dhormo hoda ikkunu bortomane manjore hole, manjo in noi dhormo hoda. Bhikkhuye porjonto hole tara in noi. Te se bade dayok judi hole hene in obo? Dayok judi honde oi, bhikkhuye hone oi bicche no ja, bhikkhu sromone dayok hole ekka bicche no ja, aro ekka patla. Te ecche sette olode bicche jan nei, manjor mono bidire, jar phole bicche jar obab oi, sukkan olode tara mile no pare. Jemon manuchchune hakkon guri mile no pare. Ekka bekka mane seret pujo pana. Bana seret pujo da padi jana. Toile hamot gole bile puro go, ekkan hoda age. Honna ham gole bile puro go. Gajo tuli bile aga song pani jumai le pura. Ecche din dobo henne hoite jara nahi din puno hoito gurinei. Emon hoito gurinei je ham gore te dego pai hoito. Se hoito gurinei je din punona hoite se porjonto sej obo. Siboran Shobhajatra gorana, siyen o sej obo. Utsob gorana, siyen o sej obo. Bana lejo bana ekkena guri pagi piyede siyen dojje guri nw parinei ek dagi jani. Hitte jandoi, tara olode monanot side balokkani. Side balokkani thai, mui judi ecche deri guri judi mui thang, deri guri thele mor goro hamani age pani pore, bhat ranga pore, dal bua pore. Ei somosta puro gole gale sa pore. Saulun hi hono gaja moto nai. Surun ada noi ne dokkon duburi duburi agon. Guru bole dokkon gorom ele ta oyon. Ei somosta sinte chetona loi tara olode jate patto oi. Ette ami siyen ijeb guri, ijeb guri hette oi somoyan time no jai para, jadi guri degede siyen guri hette se video guri diya. Hette oi committee manuchun dara yo, tara ei guri bek lama lami boktobbo noi. Bek lama lami boktobbo noi, jemon benne dega jai. Benne dhormo hoda hoda somoyot bekkun prai jiyonge, goroman rottan thakte, benne jiyonge aro. Hette olode rot gorom jabar pore te pare. Bek goromot monan santo no thai, hiyegan jokkon gotte paribo, monan santo no thele, je indi dol hoda hok, ekkere somo lage. Te senitte, siyen je gurile, benne duaro jotte, ami oye, ekjone, ekjon ba dijone jani hoi ai, jadi tumi video, mane thik thak, somoy jeni. Ei je, te sitte olode, ei somoy ano judi di no paro, gurile ai je sibotan mile no paro. Sugoitte, santitte, nirapottatte, jonmo jonmantore je duk pa, je hosto pa. Morle more je sorgot jebo, morle more aro ekko manuj singani jebo. Ei lab gorana hajar. Se hajar loi je gora jaiye punyoan, siyen jodi dojje guri no paiye, se olode hoda harap oi udibo. Bhagyo, bhagyo nidile sette, Changma unor, Changma jador moddhe sob chaite dega jai, gomani ekka dojjo no thai, bojongani bara homo homo gurinei dojjo sojjo guri tara duri thai. Jemon maj thogana, maj maj guri guri thogana, te jaro bidire bongana, jaro bidire bongine bongi, bibhinno je ecche riti niti mai, ekkan nile bile hi obo, puri, puri hattena, sugor marana, huro, huro marana, ei somosto ini ret no lage, din no lage, amicche no lage, purnima no lage, gom somoy no lage, bojong somoy no lage, sob somoy sini thai. Ei sitte olode se manjore dhormo hoda hoi dinedi mon je santo guri dibo, mon lokki guri dibo, monan je dhormo hoda phire ani dibo, bicche jan puro jai, jai guri utsaho olode hoda. Te ikkunu, te iyen holeyo noi, ubon holeyo noi. Te tomare hi gorana? Guribar do hissu nei. Thoi no olode suppan olode. Te ikkunu ei ecche je sigodanot upolokke gurinei je eccho, te heye hoite je tumi hosto gurinei punyo goro, thik age, bekkuno je soman noi. Te ekku oi bile ekku te noi, je soman noi. Te se no doge, se hoda no doge. Bibhinno jagattun je eccho tumi hosto goro, jittur pare Ei jemon light thini je iye bo gano hoye, Mongol Sutro hoda se hissu hoye. Alsi guri no thene nanan bidde bana sigana. Alsi guri no thene nanan bidde sigana. Te uccho sikke lab gurinei dhormo binoy janana. Uccho sikke hare hoi? Uccho sikke hoide olode degree. Jara nahi MA pai, BA pai, ei somosto lega pora sigon. Ei siyen hoide uccho sikke hoi. Te uccho sikke lab guribo dhormo binoy jodi tumi no jano, hobor no pai, toile sen bhul gora jai, bhul obo. Ei dhormo binoy jodi jani paile, se bhabe dole dale sokke te achoron guri pare. Te dhormo binoy jodi no jani gurinei, tale mane jemon jigun jani gurinei dhormo hoda sunbe, utsobo somoyot, onusthan somoykalin, solakalin, bibhinno mane ussringkhol guribo, sigun mane dole dhormo binoy tara no jano dokko, dhormo binoy tara no jano. Te dhormo hoda sunna ei ajol mul ortho hi? Siyen tara punyo goron. Toile tumi dhormo binoy sombonde odokko. Te odokko gurinei uruton toya. Jiyen tumi guri guri no paribe ajolan, toile siyen guri guri no parile, siyen ar hoide bichechan baja baja pai. Siyen bichechan baja baja pai. Jemon bekkune ek dagiye saguri goron, ek dagiye olode duk ham goron. Saguri gotte manuccho duk hamor sombonde baja baja. Te olode duk hamor sombonde dokko noi. Te duk hami manuccho saguri gotte manuccho haman loi tar siyen olode bichechan baja baja. Te olode saguri sombonde tar olode dokko noi. Dokko ole toile hoi paide sokke te mane se sombonde olode sini ekka gobir gurinei gurutto di jai. Ei dhormo hoda suna ottoan tara olode labhjonok, gom oi, iyohal porohal suk oi, se loge jodi ami thei, se loge jodi ami suli pari, omohodo amar mongol obo. Iyen tara olode bichechchani ui odok obo. Odok obo gurinei ei se olode bichechchani pai tara. Te sitte olode tumi jiddur pare geni obar chesta goro, geni ole mane suk peba, pondit obar chesta goro, pondit ole mane suk peba. De, ei jabot gurinei hudi jai, jai jidu jidu bhikkhu sromon tha jai, bihar mondir age, prai hudi jai di, silo hoda, dano hoda suni ejo, silo hoda suni ejo, bhabona hoda suni ejo. Dano hoda suninei, danotto dole dale te hoi no pare. Silo hoda suninei, silo lana otto te hoi no pare, ete sete sil mani no pare. Te bhabona hoda sunileyo, bhabona hoda buji no pare. Toile monan olode bhabi no sai, gom bhabona hoda no pai. No sai, tar olode bicchar. Hitte te guri no pare, ui bojong hamani bidire te guri guri utte, harap pani guri guri utte, jiyeni iyohale suk noi, porohaleyo suk noi, hono labhjonok noi. Siyeni olode tar olode ubbecche. Ubbecche te, sitte olode tara aji ore, dojjo no tai, sojjo noi, te siyeni jodi hamakkai hakkon dojjo guri thebele, mukko puri jette do, hiye ana, hiye ana, abu gatte de do, ei siyeni olode mone gora jai. Te toile siyen mone gora jai di, dhormo sombonde onobhiggo, dhormo sombonde obhiggota nei, ebong aro hi, dhormo ante sobai no buje, dhormo ante sobai no buje, dhormor ajol roitti hoi no pare. Jokke jani hoi no paribo, ei te olode lalabadi guribo. Lalabadi guribo, te ele bele bele tin jon, jumano tin jon, se hodano do. Te olode ugure ugure boja, aro madiye thano hon, se hodano. Sokke olode te siyan gurinei achoron guri debo. Te ikkunu tumi jiddur pare, ei ar pokke moron oi, ar pokke doja ede, se dojabo no ede, moronan no ede, bara jugol guri lo, te onek duk, onek hon loi jonmo loyon, tar hono thik thigana nei. Ei somoyot jemon ei sibor dan gorana bojoro moddhe olode ikko din, ikko somoy. Ei ikko somoy judi ba ek mas somoy theleyo, ekkan jagat olode ek porat mane sannye guri sibor dan guri jandoi. Iyot o mane sannye guri sibor dan guri jandoi. Te ei gele sibor danani jidukkun manuj tara punyo gocchon, puji rajiye ucche gocchon, sigun onek manuj ek dagi bortoman ei onusthanot tara mili no paron. Hitte mili no paron, tara ede onitto. Mili no parana ortho olode ek dagi osuge, tara adi no paron. Bibhinno somossya te aro onyo jagat tara agon doi. Te onyo jagat royon doi, ar ek dagi ayi gurinei tara buji on doi. Ei se karone tara bortomane tara mili no paron. Te jigun bortomane milyon, aro tara bobissote je, aro jodi sibor dan tumi ami jodi bekkune baji thele mane, 5-6 mas ba aro hoyek mas jodi ami baji uthei, jodi 26 salot jodi sibor dan guribar senne puribar thai, puribar jodi thele mane, siyot je aro jiyot jidukkun ecche siyot je mili paribo, ekkai tumi aja no goccho. Ekka yo aja noccho, manob jibon olode onitto, huju pada pani dokken oye, manob jibonot huju pada pani, tumi do soyong sele dega, ekkena guri hetele bole pukuri puri jai, huju pada pani. Thik manob jibon olode sob somoi ontorai, sudu manob jibon olode noi, poran bola jibon batte olode ontoraiyan thai. Ei se onitto jibonanore ene tumi bortoman hoite ei je jabot je tumi suni ejo, hi sikke gurile paledi pore, hi sikke gurile unnoti oi, sini je suni ejo, siyeni tumi monot rage paro na no paro, monot rage paro na tumi sikke gora poribo. Karon poribesh sele mane ago tulona saite bortoman poribesh bohut bej kom. Ei bortoman poribesh aro jodi tulona gorile aro bobissote je poribesh ebo aro sen bej kom oi jabo. Din din manjor ei pabo songkha olode bari ebo, mitte dristi songkha bari ebo, dhormo no maniba, dhormo patla mani guriba. Dhormo patla mani guriba, dhormo no maniba, toile bojong hamani icche micche guriba, gom hamani alsi guribo, gom hamani olode tara pije guriba. Joto sanye mini guriba, toto olode duk bade suk, ar bari no ebo ontorot, ar hosto bade ei santi ontorot bade bari no ebo. Ei sekke olode ikkunu harore iye sikke dibatte noi, harore iye bujebatte noi. Te ami bai matro dhormo hoda hobatte jokke tumi prarthona goro, dhormo guru ijebe onorongko nama olode ei tumi suguri obo. Tomare je ami dhormo hoda hoi dinedi tripti guri paribo, il guri di paribo, tomar ekka bicchej no oye, bicchej no oye. Te hitte ho, jodi ekka proshno ele, hitte ho, bamot pole hi ho, mujungot pole, se bakko hobore no hobore mane olode ekkan bonamot pole hi oi. Ador mo hoda suni hoite prarthona hoite bhalo lage, ai ador mo hoda hoi dila. Ei se, ei olode iben sunona. Te sitte, jiddur pare, nijore nije tumi bhabibar chesta goro, je ontordristi ba tumi no gorabar chesta goro. Ontordristi ba nije hi gore, siyen tumi olode focus o. Thik age na? Je ekjone olode 30 bojor oye, ekjone 40 bojor oye, ekjone 50 bojor oye. Mui 30 bojor oyong, 40 bojor oyong, mui jinghaniyan hi guri hadilung, tumi bhabi so. Te nije jodi bhabi so, te bhabi pede hi gom podedi atto na bojong podedi atto. Te mo jinghani mui hi manjore hono huti oide senne ham gocchong nai, harap oide senne ham gocchong nai. Hono dejot, jadot, dhormot, ei elaka, senne puriyani oide, senne huti oide ham guri jeyong nai. Judi senne mine pap punyoan, kusol okusolan, sotto mittiyan mabi pare para. Monanot judi se meter bo, jar monanot te judi se meter bo juri pare, sokke te sibere eto kichu hono puribo, dhormo hoda lamba lambi, onyo jinis sikke dine puribo, te gai gai sen babinei, bujinei, sinde gurinei, te olode nijore nije haba podottun, bojong podottun te olode ani paribo. Ei se bade joto prokar jani hola dege sigunore tula para, mora dege mema michiri dinedi dule layo, jokke mule bak bak sigunore no debo, sigunore mili hanile hijek hijek. Ikko phul, phul iye bo na jokke dibo, buji oi jai sibe. Ar hi, ikko judi te iye bo, hide ani bele sibe te buji oi, sigunore. Hintu jokke sibe he porebo, aro ode ode ta tenga, ode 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 te jai, je se tenga dibe jai. Ei, iye thik se ainen oi jai, te sitte olode se ainen noi para, bujuno, bujibar olode tumi sikke paro. Aro iyot jemon bor makko te, hi hi bor makko, bekkun idu je suni dole ole buji. Dharmik, dharmik siloban, geni guni, murubbi jomado, e Buddho jat, e adam somaj, Buddho adorsho pulligira, Buddho somaj, ei dhormo ara no odon, Panchashilo bara no jodon. Dole dale prarthona tumi suni gela goro. Te prarthona suni siyen dibana mole ani diyo, Panchashilo bara no jodon. Dhormo ara no odon. Te adorsho Buddho somaj, adorsho Buddho bile adam pulligira, ami pani paibo. Siloban, gini guni bile ami, murubbi utpotti odak, dhormo guru utpotti odak. Te, hi obo, tin kolpo, sari upai, ser upai ami no jadong. Tin kolpo, ektoan okkor, ektoan okkor no puribo. Aro hi, 96 prokar bile rog, 62 prokar bile mitte dristi, 108 prokar mitte dristi nare hoi guri paribo. Iyeni bor magile, se bor magana hette no lage, aro se bade pani dalabot bor maga jai. Iyot jan jodi ar sittun puripunno guri pani dalabot age. Se bor maga jai je dan gurinei, sil palinei bor hitte, hitte tara se punyo pholan baja dinode, baja node, ui bicche janode no paibi. Bicche janode ei je bile jiune punyo gotton, punyo hodon, hoto Ei mathar gam, orthat siribo gaman thengot pele porjonto tara goromore gorom no oye gurinei, hottore hotte no oye gurinei, punyo hamila, se onusthanot mili jage. Te se bicchechan jodi tumi 1 bojor jodi rai pariba, 1 bojor jodi rai pariba, pura boja se bicchechan olode phol dibo. Bicchechan olode atte guri pada lagede. Bile ami gele bojor bile kothin murti, kothin jur dan gorlong, aro se bare bile sibor dan gorlong, je punyo ami ye, se punyoan amar otirikto punyo oi jiyegoi, se punyoan loi jodi ami rokka guri pari siyeni, aro niti jodi ami rokka guri pari paccho sil, te sil Panchasilo dara jodi amar monan jodi no jaide oi, amar jinghaniyan sartok obo. Ago jonmo punyor phole manuj jinghaniyan peye, se jinghaniyan amar bortomane sartok oi gelo goi. Ei bicchechan no thai. Ei bicchechan no thai bili ene manje bicche jara oni oi, dojjo jara oni oi, aro ode ode bojong hamani gotte tara baddo oi. Bojong hamani gotte baddo oi. Sitte olode niti pale no indi, te indi joto prokar kormo dan dinedi, se borani olode pajaradi jai dige, pajaradi porede. Ei sitte pajaradi no pore para, pajarat no jai para, ode ode thai para, punyo no joma thai para, monanot bicchechan olode ragana. Ecche ami ei joi juare sibor dan guri, punyo ham guri, ecche gumora gum no gurinei, je iyen gorong iyen olode amar punyo iye bej gurinei. Ei punyo ani jodi rokka guri pari, ami mole mole sorgot jebong. Mole mole ami gom bhuktir dejot jonmo lobong. Uccho bule, dhoni bule, srestho bule, haini ami jonmo lobong. Je elakat Buddhadi sotto utteba, Koilen Mitro, sonnasi, ajjo margo boli, se haini elakat jonmo lonei, dole dale, uccho uccho huji rajiye, se hujiyan, ikkunu je haini huji, se hujiyan ajibon raginei rage, se haini punyo gurinei manob jibonan ami sartok guribo. Ei bicchechan noi jani pai. Te ja jiddur bicchej guri pare, se onusare olode phol pai. Te boiyot o age, sastro moddhe age. Ek somoy jodi bile punyo golle, punyo guri jemon kothin sibor dan goro, mohasongho dan goro, ei je bhikkhu songhore tumi seba pujo goro, seba pujo guri guri, sigun jokke bile guri jebakkoi, bekkune tara soman guri tara phol no pan. Tar karon olode phol no pande, ikko manuj ekkan mon chitto, ikko manuj ekkan mon chitto. Manujor onusare poran poran onusare olode chitto olode judo judo pai. Ekjonottun ekkan mone hor, aro ekjonottun aro ekkan mone hor. Ei se onusare olode bhag pai. Te jiben nahi monan suddho obo, poriskar obo, sangsangi obo, se suddho mon, sangsangi mon, poriskar mon, oro uti sroddha age, buli sroddha age, kormo pholo proti bicchej thakle, ei ek somare gocche, se punyo hamani, se tara jodi guri jadon, sigun bile gom bile, be tara olode sorgot geleyo, Deboraj Indro, ar manob kule eleyo, Rajbongsi, gom, uccho bongso, srestho guri tara jonmo lon. Ar jigunor sittun bicchechan hom, toile aro tara se toledi. Ar jigunor aro sittun bej hom bicchechan, aro se toledi. Ei sainne olode, ei bicchechan onusare tumi mare mane jokke guri diba, toile thugiba. Iyo gale iyo thugiba, poro gale iyo thugiba, iyo gale man somman thigine oi jebo, ijjot no thebo, man somman no thebo, ar hi dhon sompotti oi jebo, suk santi tin din pore thugiba. De, maro hoda jodi thugi na. Buddho hoda jodi dhoro, Buddho hoda dhori olode hi, iyo gale man somman bari ebo, debota ego peba, sot debota unso ebo, ar elagar moddhe gom gom dharmik gyani guni mile morot murubbi utpotti oba, ar hi suk santi an tin din bari ebo. Suk santi an bari ebo, ekota sukti bari ebo, bek dik diye unnoti oi jebo. Ete Buddho hoda dhorana, maro hoda no dhorana. Maro hoda dhorile je dhore te bipodot poribo. Je dhore te toledi pori jebo. Te senotte olode tin pari paribo. Te dan gorana ye moddhe sen bhag age, jemon ei dussil manje tara dan goron, susil manje dan goron, susil manje ole dan gorile, te se danor pholani jara nahi grohon guriba, siyeni jodi tara susil on, ubhoy pokkottun bile bej gurinei punyo oi jai oi. Te jibone ei dussil manje jodi tara dan goron, dan grohon gorede siyeni jodi tara susil oi, toile oi grohon gorede sibe pokkottun dan gorile joi suddo oi. Te aro jibe nahi odhormo upaye bile ecche huro bijinei, goru bijinei te punyo guribo. Hintu huro bijette siyen olode prani bebsa oi jalloi. Siyen olode odhormo ham. Te odhormo ham, te siyen olode se bijinei bijinei te sompotti hamai odhormo upaye. Te jodi dan gore, se danor pholan je pai, paide olode, oi siyen olode porisuddho oide, jibe grohon guribo, te jodi silo pan gore mane. Te danan oporisuddho oi, olpo hom pai. Jibe grohon guribo, dan dette iye olode ei dujji, grohon gorette iye dujji. Se indi judi bile ore mane, doi sokke mane oporisuddho oi jai oi, olpo bile hom pai de, edokke danor moddhe bhag age, edokke tumi jette dan goro, Panchashil milo, sil sutro sangho milo je dan goro, bicche gurinei, bicche nede to no ela. Te bicche gurinei jokke dan goro, asole sutro no obo, ei bicche jala obo ge mane, oi se olode mongol oi jabo, ta jette duro duri tun oitto, te balukko obo, te mane aile je bakkara, ami to idu, ei je sombhoboto judi pangori di oi, ei je ek dibo song thei nai, bele dibo aro indi. Puruloi mono muge jebar chesta guribo. Ei sanney gurinei bhag obo, te bibhinno jat tumi bibhinno ham thai, giritti or niyom niti ani giritti pare, mileguneyo palibar chesta, palibar chesta gotton tara, karon milegune judi dharmik no ole, milegune judi aidegi no on, tara judi gom sikke loi judi sikkito no on, sei elakar moddhe posaba jonmo lole, gom posaba gini guni manuj utpotti no on, ussringkhol on, bibhinno dik diye diye toledi pocche gurinei thai. Te se mileguno dharmik, morottuno judi dharmik ole, te ma babe mile morottuyo susikkito, bappuyo, mabuyo susikkito. Ole mane, tole se manje posaba, onodi tara mumbo hurono janiba, onodi tara maj hangara porano janiba, onodi tara mogoda mohona no janiba, onodi tara olode pujo bahona seni tara olode no janiba. Manjore borjonore osomman gorana, ei je dhormo gurure, murubbire, mattorore osomman gorana, ei sikkeni tara no janiba. Aro hiye hitte no jano? Mabuyo sikkito, bappuyo sikkito de. Te mabu jeni sikkito, bappuyo sikkito, ma baba sikkito ole tara olode sini gom sikke goron, gom sikke goron siyan de. Te mabu jokke osikkito obo, bappu jokke osikkito obo, te bappoi te olode guri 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 maj hangara togai, guri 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 togai. Puro duri duri habide habide olode bazarot jai. Toile ta pogoi se olode duri sini degi eje, sini dege. Toile sini jokke dege te mone hotte, "Abba aro ei hamani gore hamakkai, ei hamani gora pore parapang. Ei hamani gora pore, ei se loge loge thenge guri guri." Ette ma bo judi sikke ole, sikkito ole, bappu sikkito ole, gom sikke guri udiba, ar bappu judi sikkito, ma bo judi sikkito ole, ei bojong sikke tara guri udonne de. Ei senne ye, je somajot senne susikkito manuj hom obak, osikkito manuj bej obak. Karon somaj bari ussringkhol, bari ussringkhol, siyot jubo somaj, buro somaj, at purucche somaj, sigon guro somaj, bekkani ussringkhol manuj oi jebak. Ar je adam somajot ma bap susikkito obak, se adam somajot buro somaj sokke olode santo, hub nibir, hub olode sringkhola bhabe tara soliba. Gabucche somaj, at purucche somaj, buro somaj, bekkun tara olode gom oi jebak. Ei siyen tumi mone goro. Te jitte olode jiddur pare, te hobor hoda ani, te tumi judi gom po, tomar judi monot pore, tumi judi mone gurinei gom pinei, bile bhante dangi je hodani hola, ini to harap hoda noi, gom hoda. Ei hoda doge ami judi sulibar chesta gori, obossoi amar suk obo, amar santi obo, judi bichej goro, palibar chesta goriba. Ar judi bichej no goro, ui o gekko pagol na, ui o bhul oi jei pare. Ei je olode hoda, se jette, age hoite sibodan guri eje bortomane goro, je sibodan goron mane punyo phol, aro bibhinno dan dhormo guri ejo. Ei ye, ei dan dhormo punyo pholani darai tomar je bortoman jonmo hoite onirban kal porjonto manuj eleyo sei punyo pholor darai ei manuj eleyo unnoto manob tumi jonmo lonei manob, manobi sukkan tumi guri paro. Debo hule jonmo lonei uttom debo debi suk tumi guri paro. Te hale ohale somoye osomoye jokke jiyot pai, prakritik durjog, omonusso upodrob, manobor upodrob, omanobor upodrob, rajar upodrob, ei somosto bibhinno dik theke upodrobottun otit bortoman punyo phole tumi rokka pedibe. Ei je punyo phole, se punyo pholani sotte Bhogobane onumodon gurinei tomare hale ohale somoye osomoye mai ma babe po jabare je ani gurinei ador jotton goron. Abot bibodot no poron para, jemon tara sob somoi soi sok, thik se ani sotte Bhogobane yo tomare, tomar proti moitri sitto utpotti onei oi, doye gottok, te iye gottok, doye iye gurinei guri, durlob manob jinghaniyan sarthok gurinei guri, sotto dhormo pode solinei, dhormo hara no onei, ei kutun Buddho sasono bidire obidde trishnare hoi guri no pailleyo, onagote jara nahi dojjan kusol kormo gurinei guri jinghani haladon, dan gotton, sil paladon, bhabona gotton, gurujonore somman dedon, bon gaj lagadon, bon gajot pani dalodon, poran jolar upogar otte, jonokollanotte, dik, pani tubewell, pani line, pondar, ei somosto bihar mondir tulona, bhikkhu sromonore kormosujje palibatte, den sadhona guribatte, ghor bari, je jokke jiyen lage sahajjo gorana gotton, bana gorodon. Te aro hi, ei sromon odon, sromon ei Buddho sasonot nijor purojjat puo, orthat nijor jonmo di puo ba ji Buddho sasonot dan gotton. Ei se kusol kormo punyo phulobe, 10chan kusol kormo punyo phulobe, bobissote sigune tara ajjo mitro puttore lab pebak. Ar jigune se hamani no goron tara ajjo mitro puttore lab no pebak. Ei se ajjo mitro Buddho sason olode bek obotte trishna, jonmo jora bedi moron, hoi gurinei, sari ajjo sotto gyane gyani, asokto gyane gyani onei oi, jonmo jora bedi moron sej guri, omorotto suk nirban pojjonto jate poji paro, ei hodan honi hoi, ecche doga iyot thum guri dilo. এলো স্বর্গ দেবতায় দিব্য আলো সরিনি, শ্রাবস্তি জেতবন বিহারা ফরগরিনি। গিনি মাঞ্জর জয় অয় সত্য ধর্ম লো, পরাজয় অন মুরুক্ক মানুষ। মিছে ধর্ম